Ende sian siasap maglogo onang siapon. Mauliate marohanami tuho alede bata. Mamuji-muji mahami ni baitono dogoamu. Akka dibaritaon halak do halongangan akka nabinahinmu. Ia jupang tekeku tikus niuhum madabuoku yangguau. Malala pesogot tano on dohot pangisina sudena iyangguau. Pahotoku doaka haja aka ojahanna sela. Niku do matok akka pagede-gede. Saya unang magede-gede hamu. Dohot matok akka pagjahati. Saya unang ma paaga-aga hamu taduk munai. Saya unang mapatipo hamu taduk munai. Unang mahatahon hamu hajukaton mangasaon gak-gak ni rukung. Ai dada sian habisakan manang sian hasudutan. Jala dada sian halongangan go hati buron. Ai bata do panguhum. Sadaun dipajiput jala salat jala sadau dipatibul. Ai adong do sada panginuman di tangani Adonai. Jala guguk do angguk do dibagasani. Kok gagu do jala dipainopon siani. Iko sobugo niyaka pagjahati tano osude apala pagtonai. Alayang wau bagi to honoku do sa leleng-leleng na ende honoku do debata nisi Jakob upokonoku do sude tatu niyaka pagjahati ikon patibo ondo akatatu ni pakti kogi.